яко чиноначальник и поборник, и ангелов начало, вождь Архистратий же. Всякия нужды, скорби, недугов и лютых грехов свободи, верно воспевающия и молящия Тя, славне, яви яко невеществен, невещественнаго зря и неприступным светом владычныя славы осияеми. Той бо человеколюбно плоть нас ради удеви прият, спасти восхотев человечество. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Идеже осеняет благодать Твоя архангелы, оттудо диаволя прогонится сила. Не терпит бо света Твоего видети спаденница. Тем молим Тя, огненосния Его стрелы, яже на недвижимыя угаси ходатайством Твоим избавления. избавляя нас от соблазнов Его. Достохвальный, достохвальный Гаврииле, архангеле. И ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Невещественный престол окружающе, умная существа, божественный и бестелесный, трисвятую песнь, Правителю Богу пламенными устами поете. Святый Боже, Отче безначальный, Святый Крепкий, Сыне собезначальный, Святый Безсмертный, Единосущный Душе, Отцу и Сыну с прославляеми. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги нашия, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Небесных воинств архистратизи, молим вас присно мы, недостойны, да вашими молитвами оградите нас кровом крил невещественныя вашея славы, сохраняюще неприпадающия прилежно и вопиющия от бед избавите ни, яко чиноначалници вышних сил. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. В Тебе, Отче, известно спасеся, еже по образу Рим крест последовал еси Христу, идея очил еси презирати убо плоть, преходит бо, прилежати же о души вещи бессмертней, темже и со ангели срадуется преподобне Стефане, Саваите, Дух Твой. Иже нас ради рождейся от Девы, распятие претерпев благий, испроверги смертию смерть, и воскресение явлей, яко Бог, не презри, яже создал еси рукою Твоею. Яви человеколюбие Твое, милостиве, приими рочную Тя Богородицу, молящуюся за ны, и спаси, Спасе наш, в люди отчаянния.